Kenapa Perak disebut Darul Ridzuan? Perak itu negeri kedua terbesar di semenanjung Malaysia. Namanya diambil dari Perak alias timah, karena dulu jadi pusat lombong timah terbesar dunia. Julukan Darul Ridzuan artinya, negeri yang diberkati. Tanahnya subur, sungainya banyak, dan budayanya kuat karena jadi pusat Kesultanan Perak sejak 1528. Orang Melayu Perak terkenal dengan pepatah, biar metong anak, jangan metong adat. Kesultanan Perak didirikan Sultan Muzaffar Shah pertama, putra Sultan Mahmud Shah Melaka terakhir. Setelah Melaka jatuh ke Portugis 1511, beliau buka kerajaan baru di tepi Sungai Perak. Sistem raja bergilir, Perak unik karena ada 3 cabang istana, Raja Kecil Besar, Raja Kecil Sulong, Raja Kecil Tengah. Tahta digilir antar cabang biar adil. Bendahara dan orang besar 4, pembesar utama, orang kaya bendahara, temenggung, menteri, dan seri adika raja. Mereka jaga adat dan undang-undang. Perjanjian Pangkor 1874, titik masuk Inggris ke Perak. Ini sebabkan Pering Perak dan peristiwa JWW. Bir, tapi dari sini juga lahir sistem residen dan modernisasi. Logat Perak, yang berlapik. Bahasa Melayu Perak ada beberapa varian. Dialek Kuala Kangsar, dianggap bahasa istana. Lembut, pakai banyak epepet. Contoh, komenak kemane. Sama dengan kalian mau kemana. Dialek Perak Tengah, area parit, bota. Agak kasar dan cepat. Dialek Hulu Perak, mirip bahasa Patani Kelantan karena dekat Thailand. Ciri khas, suka tambah kome, maik, yung untuk kamu, kalian. Dan kata ater sebagai pengganti, abis tu, lalu. Contoh, ater, kome dah makan. Adat Perak ikut adat Temenggung dan sangat kuat pengaruh istana. Melenggang perut, upacara 7 bulan kehamilan. Perut ibu diurut bidan, ditabur beras kunyit, dan disiram air limau. Tujuannya minta anak mudah lahir. Cukur jambul, sama seperti Pahang, tapi di Perak ada berendai yaitu buai anak dihias megah sambil zikir. Paling meriah. Urutannya. Merisik dan meminang, bawa tepak sirih. Akad nikah, wajib di masjid atau rumah. Bersanding, pengantin pakai baju songket Perak warna kuning diraja. Ada adat menepung tawar dan merenjis pakai daun bunga. Malam berinai, inai diukir di tangan pengantin. Di Perak ada inai curik khusus anak dara. Menghantar dan menyambut menantu, penuh pantun dan kompang. Jenizih dikebumikan sebelum maghrib. Ada kenduri irwih hari ketiga, 7, 40, 100. Uniknya di Perak ada kenduri 100 hari yang besar, tanda lepas pantang bagi keluarga. Tabal pusaka, upacara naik tahta Sultan Perak. Pakai alat kebesaran seperti cogan alam, pontoh bernaga, keris taming sari. Pulang belanja, Sultan Kurnia hadiah ke rakyat lepas tabal. Baju Melayu dan songket Perak, baju Melayu cekak musang wajib untuk lelaki. Wanita pakai baju kurung Perak dengan kain songket corak tekat benang emas. Songket Perak beda dengan Terengganu karena coraknya lebih bertabur dan besar. Tarian dabus, tarian spiritual. Penari tikam diri pakai anak dabus besi tapi tak luka. Iringan gendang dan rebana. Asal dari pengaruh Sufi. Dikir labu, mirip dikir barat Kelantan tapi liriknya pantun nasihat khas Perak. Silat cekak dan silat gayong lahir di Perak oleh Mahaguru Dato, Meor Abdul Rahman. Jadi silat resmi PDRM. Labu sayong, tembikar hitam ikonik dari Kuala Kangsar. Dibuat tanah liat, dibakar dengan sekam padi. Air dalam labu jadi sejuk alami. Dari timah kedurian musangking. Ekonomi tradisional. Lombong timah, abad 19, Perak produksi 50% timah dunia. Kinta Valley dijuluki lembah biji timah. Buruh Tionghoa dan Melayu kerjasama. Sekarang tinggal jadi museum dan tasik Lombong. Pertanian sungai, padi, getah, kelapa sawit di sepanjang Sungai Perak. Bendang di Kerian dan seberang Perak masih luas. Nelayan darat, Sungai Perak sumber ikan loma, Tengalan, patin. Pekasam ikan loma Kuala Kangsar terkenal.
Orang tua-tua Perak selalu bilang, cantik itu terletak pada budi, bukan pada bedak di pipi. Kecantikan wanita Perak diukur dari 3 perkara, rupa, bahasa, dan perangah. Kombinasi inilah yang disebut ayu dalam budaya Perak. Wanita Perak diajar cakap berlapik, berjalan beradab. Waktu bertutur, nada suara direndahkan, banyak guna kata, yung, koma, mic dengan lembut. Jalan pun tak boleh gedebang-gedebuk, harus melenggok sopan. Ini bukan dibuat-buat, tapi latihan dari kecil dalam majelis adat. Pakaian tradisional angkat seri wanita Perak. Baju kurung Perak labuhnya tutup lutut, potongan longgar tapi tetap kemas. Dipadan dengan kain songket tekat benang emas corak bertabur atau bunga pecah 8. Selendang diletak di bahu atau tutup kepala waktu majelis. Yang buat cantik bukan ketatnya baju, tapi air muka jernih dan cara bawa diri. Waktu malam berinai, tangan diukir inai curik halus. Waktu bersanding, muka dirias tipis, pakai gandik di dahi dan dokoh bertingkat. Tapi yang paling berseri, senyum malu-malu sambil tunduk. Itu ayu yang tak bisa dibeli. Dulu wanita Perak rambutnya mayang mengurai, tapi waktu keluar rumah wajib disanggul lipat pandan atau sanggul lintang. Sanggul dicucuk-cucuk sanggul perak dan bunga cempaka. Rambut jadi mahkota, tapi dijaga auratnya. Wanita Perak bukan duduk diam. Sejak zaman Kesultanan, mereka punya peran besar. Semua kenduri kawin, cukur jambul, kenduri arwah, wanitalah ketua dapur dan ketua hias. Mereka hafal berapa dulang hantaran, macam mana susun tepak sirih, pantun apa nak balas. Ilmu ini dipanggil ilmu rumah tangga dan diturun dari mak ke anak. Tanpa wanita Perak, adat mati. Tukang tekat, seni sulam benang emas atas baldu. Tekat tudung saji, kasut, kipas di Raja Perak semua hasil tangan wanita Kuala Kangsar. Nak siapkan satu tekat 3 inci butuh 2 minggu. Tukang labu sayong, di sayong, hampir semua pengukir labu itu wanita. Mereka yang melukal, proses bikin corak bunga pada tembikar hitam sebelum dibakar. Tukang anyam mengkuang, tikar, bakul, tudung saji dari mengkuang. Teliti dan sabar jadi kunci. Wanita Perak terkenal berdikari. Raja di dapur, rendang tok yang masak 8 jam, kebebe yang kena tumbuk satu-satu, kuih peneram yang kena jaga api. Resep nih jadi sumber duit waktu raya. Sekarang ramai wanita Perak jual pekasam loma, dodol durian, sambal hitam online. Velcra dan Rizda banyak bimbing wanita jadi usahawan tani. Dari hasil kebun kecil, bisa sekolahkan anak sampai universitas. Catatan sejarah sebut zaman Lombong, ada taukai perempuan, Melayu yang urus gaji pelombong dan kedai runcit di Kinta. Pepatah Perak, tangan yang menghayun buayan bisa goncang dunia. Ibu di Perak tugasnya berat, ajar anak mengaji, ajar adab dengan orang tua, ajar pantang larang. Sebab tuh lahir tokoh macam Dato, Lat yang karyanya penuh nilai kampung, atau Tun Dokter. Fatimah Hashim, wanita pertama Menteri Kabinet Malaysia asal Perak. Wanita Perak biasa hidup susah. Waktu banjir Sungai Perak melanda, merekalah yang kemas rumah, jaga anak, masak untuk jiran. Waktu suami ke hutan atau Lombong, mereka jaga bendang. Sifat setia kawan dan cekal nih yang buat orang hormat. Sejak dulu, anak dara Perak wajib khatam Quran sebelum kawin. Mengaji, berselawat, zikir jadi rutin. Sebab tuh kecantikan wanita Perak selalu dikait dengan nur, cahaya di muka. Sekolah pondok, banyak pondok perempuan di Kuala Kangsar dan Parit. Wanita Perak celi agama. Cerdik sekolah, sekarang ramai pensyarah, doktor, jurutera wanita asal Perak. Tapi balik kampung tetap salam cium tangan dengan orang tua. Nilai yang dipegang wanita Perak sampai hari ini. Malulah, anak dara, malu bukan takut, tapi benteng maruah diri, jemur, jaga aib keluarga. Biar buruk kain dipakai, asal pandai ambil hati, akhlak. Jangan biar kain buruk dilebih utama dari rupa. Melayu Perak pegang kuat pepatah tuh. Artinya, semua adat mesti selaras dengan agama Islam. Kalau bertentangan, adat ditinggal.
Sebab itu adat Perak nampak halus dan beradab. Adat Perak ikut adat Temenggung yang bersifat patriarkal, tapi pengaruh istana sangat kuat. Jadi banyak adat beraja yang tak ada di negeri lain. Adat kelahiran dan membesarkan anak. Mengandung sulung, melenggang perut, waktu kandungan 7 bulan, dibuat majelis panggil bidan kampung. Perut ibu dilenggang dengan kain batik, diurut perlahan, ditabur beras kunyit plus bunga. Tujuannya mohon anak lahir senang, tak songsang. Lepas tu makan kenduri pulut kuning. Sambut bayi, azan dan ikomat, anak lahir terus diazan di telinga kanan, ikomat di kiri. Tali pusat ditanam dengan pensil dan buku kalau nak anak pandai. Cukur jambul dan berendoy, hari ke-7 atau 14. Rambut bayi dicukur, ditimbang dengan emas perak, nilai tu disedekah. Waktu berendoy, bayi diletak dalam buayan berlangit. Makbidan ayun sambil zikir, la ilaha illallah. Di Perak ada lagu berendoy khas, buai laju-laju, sampai ke Kuala Kangsa. Turun tanah dan jejak tanah, anak umur setahun, kaki dicecah tanah kali pertama di laman. Depan dia letak kitab, pen, emas. Mana dia capai, tu petanda minat masa besar. Anak lelaki sunat umur 8-12 tahun. Dibuat beramai-ramai waktu cuti sekolah. Sehari sebelum ada mandi berlimau, budak dimandikan air 7 jenis bunga plus limau purut. Tujuannya buang badi. Lepas sunat ada kenduri pulut kuning plus ayam golek. Adat merisik, meminang, sampai menikah. Ini paling kompleks dan paling Perak. Urutannya wajib ikut. Tahap nama adat detail khas Perak. Merisik wakil lelaki bawa tepak sirih lengkap jumpa orang tua perempuan. Kalau sirih diterima, tanda lampu hijau. Pantun wajib dari Kuala Kangsar ke Parit, singgah di Sayong beli labu. Meminang hantaran wajib ganjil, 5, 7, 9 dulang. Dulang utama, tepak sirih, cincin, kain. Balasan dari perempuan mesti lebih 2 dulang. Masani bincang mas kawin, hantaran, tarikh nikah. Menghantar tanda pihak lelaki hantar tanda, cincin plus kain sepersalinan. Tanda perempuan dah berpunya. Perak satu-satunya negeri yang ada sistem raja bergilir 3 cabang. Jadi adat istana sangat hidup. Tabal pusaka, sultan naik tahta pakai alat kebesaran perak, cogan alam tongkat kerajaan, pontoh bernaga pedang, keris taming sari keris hang tuah, payung ubur-ubur kuning 20 tingkat. Menjunjung duli, rakyat menjunjung duli tanda taat setia. Tak boleh tegak sama tinggi dengan sultan. Nobat di raja, lagu raja berangkat dimainkan hanya untuk sultan. Orang biasa haram main. Sebelum tanam padi, buat kenduri tolak bala di bendang. Pawang baca doa, sembeli ayam. Pacak panji-panji kuning tolak hama. Gotong royong dipanggil berderau, satu kampung turun tolong. Balasnya cuma makan tengah hari. Waktu air surut, satu kampung pasang belat buluh rentang sungai. Ikan loma, baung, patin ditangkap beramai. Hasil bahagi sama rata. Adat ni pupuk muafakat. Dilarang di Perak sebab rosakkan sungai. Kalau nak ikan, pakai tangguk atau jala saja. Ini adat jaga alam. Orang Perak paling pantang tetamu lapar. Air basuh tangan, tetamu sampai, terus bagi air basuh tangan dalam bekas perak. Hidang wajib, minimal ada air kopio, kue tradisional, nasi. Kalau tak ada, tuan rumah malu. Berlapik, cakap dengan tetamu mesti berlapik. Tak boleh terus to the point. Contoh, ater, Yongni dah lama tak nampak. Sihat ke, baru masuk isi. Bekal, tetamu balik mesti dibekal kue atau buah. Kalau tak, dikata kedekut. Jangan menyapu waktu malam, nanti rezeki disapu. Anak dara jangan menyanyi di dapur, nanti dapat suami tua. Jangan duduk atas bantal, nanti naik bisul. Jangan keluar maghrib, waktu saitan berkeliaran. Kalau kenduri, pinggan tak boleh bunyi, tanda bergaduh nanti. Ini bukan syirik, tapi pesan halus orang tua biar anak jaga adab dan keselamatan.